Cuantos días antes el noviembre 1, ta principia aumenta el número del mga parientes ta visita y ta conducir limpieza na nicho aquí na cementerio de Tetuan. Por causa na grande número del mga gente quien endereza na menciono cementerio na otra semana, el barrio oficiales del Tetuan, estricto según implementa cuantos orden. A según con el barrio Capitán John Dalipe, el prohibí según sila el parking del mga vehículo en frente del cementerio. Necesita según man park con mga vehículo 30 metro el distancia desde na en frente del cementerio. El designa también según el barangay lugar opuesto donde puede vender mga tindera de flores y candela. El implementa también según un rerouting scheme na lugar según Condalipe. One way según principiando na calle Estrada para na calle Toribio hasta na Veterans. Desde na Veterans, one way también ali na junction del MCLL Highway para na calle Alfaro. Most likely, no, cosa el system, el format de last year, so same lang kita syempre, no. El diatun one way is from the junction del Estrada Street and Toribio going to Veterans. Carmel Veterans también one way también se, no, from the junction del Maria Clara MCLL Highway going to Alfaro Street. So one way también. So same lang di antes. El prohibí también según el barangay con el llevada de mga tomada y bladed weapons adentro del cementerio na otra semana. El prohibí también según el mga illegal juego o gambling na cementerio. Un día según antes el Día de Todos los Santos, el man runshada el barrio oficiales y police adentro na cementerio, a ver chequea y inspecciona con el lugar. El man deploy también según mga tanot el barangay, police y mga force multipliers, que ta composita mga volunteers. Siya day before, no, talya jatun mga tanod, tiyan taming ita mga police, and tiyan taming ita otro force multiplier sa lama sila, tiyan kita mga volunteers ke ayuda tamen. And day before del November 1, October 31, so afternoon man sanitize el area, no, man rubbing el mga tanod pati police adentro del cementerio para mira imbunamente el mga el safety del mga vivientes. Aviso del barangay con el público, amo para enderezar na cementerio na temprano tiempo, a ver evita la sukan del mga gente. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.